Mon cri s'ancre dans le silence, telle cette vie que je poursuivais en vain. Depuis toujours, le néant murmurait autour de moi, mais au mépris de l'aménité, mon orgueil écartait son évidence. Pourtant, j'aurais pu devenir quelque chose. Dans ma jeunesse, je subis une blessure, une maudissure. Elle abandonna ma cervelle à ce ressassement. Je viens d'une famille dont l'opulence provenait du commerce des pierres. Une nuit, des malfrats pillèrent notre échoppe. De mon regard s'effaça cette innocence que je m'étais forgée autour du violon. Je touchais l'âme avec la douceur d'un ange. Il me plaît de le croire, mais je refuse de m'éblouir de mon ancienne vertu. J'ai purifié mon cœur du venin de l'espoir. Cette mort, lorsqu'elle advint, je ne cherchais point à l'éviter. Sans regret, j'accueillis cette lame qui efface cette litanie de violence que ma mémoire exerça contre moi-même. Le souvenir de ce pillage mua en amertume la magnanimité de mon père. La transmission, voilà la défaite de mon père et le commencement de ma destruction. Il me déshérita. Je ne sentais nulle cupidité, mais ce refus signifiait son mépris. De là naquit ma déchéance. Au chevet de mon père agonisant traînait un portrait de ma défunte mère. À mes côtés, mon frère, un cyrénéique sans foi ni loi. Il ne crut jamais en la nécessité du labeur pour l'amélioration de notre condition. Il dilapidait notre fortune dans ces pacotilles que s'offrent les mortels sans lueur. Mon père lui adressa la parole avec un respect que je n'obtins jamais. Il lui légua l'intégralité de sa fortune. J'enrageais contre cette iniquité. Mon père, murmurant quelques mots que je ne compris qu'à demi, se saisit de mon manteau et me supplia de ne m'en séparer jamais. Mon frère ne vécut que quelques années. Il perdit toute notre fortune. M'abandonnant au désespoir, je ne sus point me soucier de mon art ou de notre prospérité. Ainsi, je devins ce mendiant qui meurt sous vos yeux. Et ce que ce mendiant ignorait, et ce qu'il ignorera toujours, c'est qu'il possédait, cousu contre son cœur, le moyen de sortir de sa misère. Dans son manteau, l'attendait un diamant, dont l'immense valeur l'aurait écarté du besoin. Son père connaissait la présence de ce trésor. C'est pourquoi il lui fit jurer de conserver ce manteau. C'est sa mère qui, morte quelques années plus tôt, dissimula cette fortune. Elle connaissait le caractère velléitaire de son aîné et le penchant dispendieux de son cadet, et voulut les prémunir de tout revers. Cette générosité, par son excessive discrétion, s'avéra inopérante.